Dyma ni felly yr ola o'r dair rownd gyn derfynol i'r adran ganolradd. A dipyn o gynnwyr fyma wrth ni weld pedwar Cymro. Un gŵr o Seland Newydd ac un merch o Seland Newydd. A'r ddau giwis i bell amlaen yn cael bech ar es yn y canol yma. Connor Pwha a'r dau a Shelley King yn dangos y ffordd i'r dynion yma. Yngor lan pedwar. Mae'n agos rhwng 2 a 4, Cymer Cymru arni. Joe Price i'r pell amlaen, wrth i ni edrych ar Connor Pwha fan hyn. Ar oen 4, 6 i'w cneifio, cofiwch. Dwi'n yn siŵr faint o wyn penfrith mae Connor Pwha wedi cneifio. Ond wedi cneifio ei siar o wyn, achos mi enillodd o'r Golden Shears yn Seland Newydd, yn yr adran yma, nôl yn mis Mawrth. Felly digon o brofiad, ac i weld y mwynhau rwy'n Cymreig yma. Rhys Evans ydy hwn, pidiwch anghofio fo, yng Nghorlan 6, ar y bol, ar oen 4. Bol i ffwr, flic allan o'r golwg, a flic arall, a fewn i'r goes ôl yna, tansail ar ei ffordd. A dwy fawr, i fyny'r cefn, ac i fyny efo, fyny'r gwddw, skip a naid. Ond lle dyn ni arni, pen arall, dwi'n meddwl mae Connor Pwha neu Shelley King, mae'n agos iawn rhwng y Kiwis yn dal. O, Shelley King methu agor y drws, bron wedi mynd drosto fo. A Connor Pwha, oen 5 i'r ddau yma. Wel, wir, mae'n agos, mae'r chwys yn dechrau arllwys o sgwyddau. Connor Pwha, Shelley King i weld yn gyfforddus iawn yn ar 4. Fyny a hi fyny'r gwddw, wrth i ni weld Johnny Rees yn ein yn y canol, y bachgen lleol, lawr a hi, fewn i fo am 5. Be sy'n gen i fo nesa? Oen chydig yn llai tro mai Johnny. Bol i ffwrdd y fo. Wrth i ni weld Shelley King yn y cefndir. Joe Price di hwn, chwys yn tasgu'r arno fo. A'r Glenn yn tasgu'r ar yr oen. Fyny'r gwddw a fo. Shelley King, o'r oen yn cicio fyna, mae rhywun yn gallu bod yn llodris. Dim lot o afel, mae fel cneifio Samon ar adegau. O, mae'n dal i gicio. Di ar mi, bydd o'n hapus fo hwnna. Connor Pwha yn cael cyfle i agor chydig o fantes yma hyn. Oen 6 allan iddo fo, dyma hi'r ola iddo fo. Wedi dwy'n y blaen tro yma, Connor. Shelley King, dyn ni'n gweld i yn y canol, ar gorlan 4. Jyst i'r wyneu ddwy rownd y gymffon, wedi colli. Bron i hanner dafod ar y ddiwetha yna, achos bod hi'n cicio, fewn â hi. Fydd hi'n falch o weld honno'n mynd o'r golwg. A cloben o oen fawr i orffen, be neithi fo hon, sgwn i. Johnny Rees fyna ar y chwith, fo fewn am miola. Shelley King ar y tansail, un fawr fyny'r gwddw. Ac un amlwg, ac un arall, ac i fyny â hi. Y beirniad yn cadw llygar barcud ar y safon, ar ail dorri, gofalus rownd y clustiau yna. Ond Connor Pwha di hwn, fos i bell amlaen, y Kiwi, a gwasgu'r botwm coch yna. Da iawn i'r Connor Pwha, y Kiwi yn dangos i'r Cymru sut mae'n gwneud i. Gawn ni weld os ydy'n ei digon neu gyrraedd y rownd derfynol nes ymlaen yn y dydd. 3, 4, 5.